Perimeter kawasan ini telah pun ditakluki oleh warga asing. You asal dari Bangladesh. Sudah Malaysia berapa tahun? Dekat-dekat 9 tahun. Nice. Ui, lama. Bang, kamu duduk sini lah, orang mau lalu, bang. Minum ah. Dalam beberapa tahun terakhir, keberadaan warga Bangladesh di Malaysia semakin terlihat, terutama di sektor konstruksi, manufaktur, dan perkhidmatan. Jumlah mereka yang terus bertambah menimbulkan keresahan di kalangan masyarakat tempatan. Banyak rakyat Malaysia merasa bahwa kehadiran pekerja asing ini semakin mendominasi ruang pekerjaan dan kehidupan sosial, menimbulkan persoalan tentang keseimbangan antara tenaga kerja tempatan dan asing. Di kota-kota besar seperti Kuala Lumpur, Selangor, dan Pulau Pinang, pemandangan sekumpulan warga Bangladesh di kawasan perumahan, pasar, dan tempat kerja menjadi perkara biasa. Ada yang melihat fenomena ini sebagai hasil daripada kebergantungan Malaysia terhadap tenaga kerja asing, sementara yang lain beranggapan bahwa kebanjiran pekerja asing boleh memberi kesan negatif terhadap peluang pekerjaan rakyat tempatan dan kadar gaji di sektor tertentu. Selain itu, kebimbangan mengenai keselamatan dan perubahan demografi turut menjadi perbincangan hangat. Ada segelintir masyarakat yang merasa tidak selesa dengan pertambahan populasi warga asing, bimbang akan kesannya terhadap budaya, ekonomi, dan keharmonian sosial negara. Namun, di sebalik keresahan ini, realitinya adalah pekerja Bangladesh memainkan peranan penting dalam sektor-sektor yang kurang diminati oleh rakyat tempatan. Tanpa mereka, banyak proyek pembangunan mungkin akan terhenti atau menjadi lebih mahal untuk disiapkan. Persoalannya kini adalah sejauh mana kerajaan mampu mengawal keseimbangan ini agar tidak menjejaskan kepentingan rakyat Malaysia sendiri. Kehadiran pekerja asing bukanlah masalah utama, tetapi bagaimana ia diuruskan menjadi isu yang perlu diberikan perhatian. Jika tidak ditangani dengan baik, ketegangan antara masyarakat tempatan dan warga asing boleh meningkat, menimbulkan cabaran besar kepada keharmonian negara. Sekiranya betul-betul Melayu tulen, jangan musnahkan bangsa Melayu dalam negara ni dengan bawa pekerja asing Bangla ni. Ini alasan kenapa di Malaysia itu banyak sekali orang-orang Bangladesh sampai-sampai Malaysia dijuluki sebagai Malaydesh. Bangladesh ini adalah salah satu negara di Asia Selatan dan juga merupakan salah satu negara terpadat di dunia. Bangladesh itu negara yang sumuk, overpopulasi, dan juga salah satu negara dengan tingkat polusi paling tinggi di dunia. Salah satu negara terkotor coy Bangladesh nih. Dan ya Bangladesh itu berbanding terbalik gitu dengan Malaysia yang lebih aman, lebih nyaman, lebih tertata rapi dan bersih seperti ini. Makanya mereka mau tinggal di sini. Pada tahun 2023 diperkirakan ada sekitar 400.000 warga Bangladesh yang pergi ke Malaysia untuk bekerja. Sorry nih ye, tapi yang aku lihat, memang negara-negara Asia Selatan kayak Bangladesh, India itu populasinya emang tinggi-tinggi coy, angka kelahirannya sangat tinggi, mereka itu suka sekali bikin anak banyak-banyak gitu, entah itu apa. Bayangin jumlah mereka yang udah 400.000 orang pindah ke Malaysia. Bisa-bisa warga pribumi asli Malaysia yaitu Melayu, bakal tersingkirkan dengan jumlah populasi mereka yang sangat besar itu. Dan yang makin bikin di luar nurul adalah ini, Perdana Menteri Bangladesh Sheikh Hasina pada tahun 2016 menandatangani perjanjian untuk mengirim 1,5 juta warga Bangladesh agar bekerja di Malaysia secara bertahap. Jadi pemerintahnya aja itu dukung gitu warga Bangladesh untuk pindah ke Malaysia gitu. Walaupun katanya dalihnya itu untuk bekerja, namun perjanjian itu menuai kritik dan akhirnya dicabut. Bukannya membenahi warganya, membenahi negaranya agar tidak overpopulasi dan juga lebih tertib gitu, ini malah mengirimkan warganya untuk keluar dari negara sendiri. Dan bikin semak pula lagi di luar negara orang. Tahu, Bangladesh, kita negara Bangladesh, walaupun kita cari makan sini memang oke, cari makan bagus. Tapi Bangladesh, kita punya negara, walaupun buruk, itu negara kita. Betul. Bangladeshi, Bangla semua yang duduk dekat Malaysia. Lu punya negara sana, lu punya anak-anak, lu punya adik-beradik semua tengah mati. Okey, lu orang buat apa? Sini duduk buat apa? Itu duit ada kan? Lu orang punya duit. Itu duit temu hantar dulu. Hold. Jangan hantar. Okey. Itu bomo-bomo semua ada kan? Lu orang semua kasih hantam ini cibai, kasih hantam dia. Semua orang ramai-ramai kasih hantam dia. Okey. Lagi satu, siapa lu orang ada senang, ada cuti, lu orang mari Pulau Besar Melaka. Tahu, sini ada surau. Pulau Besar Melaka, sini ada surau, you boleh tidur, okey, tak ada orang tanya sama you. Mari sini ziarah, lepas tu balik. Okey. Kamu duduk ini macam tak tahu ini macam. Mari, ini Pulau Besar, mari. Tahu, saya ada sana.
Orang mari, orang jangan risau. Saya ada tengok orang mea apa-apa saya tengah jadi. Saya ada, orang jangan risau. Malaysia mea orang tak ada cakap pun tak apa. Saya ada cakap. Okey, saya ada hati. Saya tahu orang apa macam. Okey, orang jangan risau. Saya ada. Orang ada senang, orang mari Pulau Besar. Lagi satu, aku nak tanya, ini student, the Malaysian students, where are you all sleeping? Cuma kena pot, kena mushroom, semua sudah hilangkan diri. Wake up lah, wake up. Human being dying like you students. They are dying, okay, protesting, dying. What are you all going to do? Give some voice. Bagi dia orang suara, bagi dia orang semangat. Bagi dia orang itu suara sudah cukup. Tak ada panggil you angkat parang, angkat pistol ke pergi gaduh sama dia ke apa tak. Bagi suara lah. Bagi satu suara, bagi dia orang semangat. Itu saja saya minta. Di sebuah negara yang benar Malaysia ni, antara yang ramai orang luar datang ialah Indonesia dan Bangladesh. Banyak lagi negara yang datang lah. Tapi nak beritahu, antara orang yang bermaruah tinggi, bangsa yang bermaruah tinggi ialah Indonesia dan Bangladesh. Kenapa? Susah macam mana pun orang Indonesia dan Bangladesh datang ke Malaysia, diorang takkan minta sedekah. Diorang akan bekerja. Saya pernah tengok seorang Indonesia yang umur dia 70 tahun masih lagi nak bekerja, dia tak minta sedekah. Ada saya tengok orang Indonesia yang apa panggil kakinya tempang, perempuan, pagi-pagi kutip kotak dan sebagainya, cari rezeki. Begitu juga Bangladesh. Tapi ada satu negara ni, bangsa ni, yang dekat Malaysia sampai tak nak cakap lah, nanti marah pula kan. Sampai kat Malaysia, tak nak kerja, minta sedekah. Tahulah kalau pergi kat pasar malam tu mesti tahunya. Kan, bawa budak seorang, sindiket dia tu, lepas tu minta sedekah. Kan? Padahal, dekat pasar malam tu juga, orang Malaysia, baik tua, muda, lelaki, perempuan, bekerja, berniaga, dia minta sedekah. Dia lagi sihat daripada orang yang berniaga tu. Ada orang kat pasar malam tu yang OKU lagi, niaga, tapi orang luar tu minta sedekah. Tapi tak nak fokus pasal tu, nak fokus pasal Indonesia dengan Bangladesh. Sebuah negara yang melahirkan satu bangsa yang hebat, rajin bekerja, kreatif dan tak berkira. Memanglah segelintir tu yang teruk, bukan semua baik, betul, tapi kebanyakannya memang kerja kuat, bermaruah tinggi dan sebagainya. Tapi malangnya, mereka terpaksa tunjukkan kehebatan, kreativiti, inovasi, kerajinan tu di negara orang. Sebab mungkin di negara sendiri, tak tahu nak cakap lah, tidak ada peluang pekerjaan. Kita tengok apa yang berlaku kat Bangladesh sekarang, runtuh, rakyat mengamuk, Perdana Menteri pun lagi. Kan? Indonesia tak berani nak cakap sangat lah, kan? Tapi nak beritahu, negara-negara ni mempunyai aset yang sangat hebat, iaitu rakyat dan warga yang rajin bekerja dan bermaruah tinggi. Tapi mungkin malangnya pentadbiran, mungkin ada corruption dan sebagainya. So Malaysia, apa kaitan dengan Malaysia pula? Kena ambil pengajaran. Kalau kita tak kekang budaya rasuah, budaya salah guna kuasa, tak mustahil negara kita bakal menjadi macam Bangladesh, dan anak cucu kita esok mungkin terpaksa bekerja tempat orang lain, walaupun bangsa kita bangsa yang hebat. Sebagai pengajaran lah. Apa pendapat Anda mengenai isu ini? Adakah kehadiran warga Bangladesh di Malaysia memberi manfaat atau lebih banyak mendatangkan masalah? Bagaimana seharusnya kerajaan mengurus keseimbangan antara keperluan tenaga kerja asing dan kepentingan rakyat tempatan? Tulis pandangan Anda di kolom komentar. Sampai jumpa di episode berikutnya.